lubangnya. Hah? Lubangnya. Lubangnya ini. Ini kapangnya. Ini kapangnya. Ini kayak dua. Apa? Ini dua. Nah itu lagi keluar deh. Hah? Itu lagi kembali keluar airnya. Iya, barangkali penuh air dari got. Ini lubangnya dua. Pantas sayang, selalu tersumbat di sini. Masuk di rumah, Bang. Ini lubangnya dua. Iya. Nah, ini dia kalau dari sini. Tembok.